Live nangdun bai ba. To lasi aphrangsi nanglitum aphan neli lamthe nangchepaklangkle ko aphrang nanglitum aphan isi kardom nangpajirlang, kardom. Lasi pini lethot live vangvelo pu ini ke ning matha ke sitame inut animarli hadak hanso han kachejor mate inut akeche mate achiniding atum ilitum ani sarpi mate ilitum epai aron ta mande ta thek mate ingjir aron ta mande ta thek. Hanso han kachejor aphansi ingkoi kipi pen penang an alin hiat keponji aphansi alangli bang aning hang. Sitame ilitum ani bang ta han chejor chot pen ke ingkoi kahodai pen ke linni linthom keponji pu bang ke kekroinde ajoine si hala ahan pahenu dam dak asonsi thekdunlo. Lasi neli kipuji pu abang ke hadak Karbi atum ta do inut banghini. Sitame laso amumchai abang inutvet anta Karbi atum bang ke thengkheng dundedet abangsi. Jasemet pet bang neli ning do. Bajar amen ke konatlo pute, Dul, lam yang teka. Dura Baguri, Dura Baguri, pini pini sita hoda, tenta chitene thek del, tini thu del ya. Dura Baguri. Pu adim aso bajar along amatsi ilitum asungjir mate ilitum angjir ta mande ta thek epai aron, pu nangkokpo ilitum epai aron aphansi ketheng kechokji ansi alangli kachesiklo. Lasi ladak along neli kipu damji pu abang ke ilitum akengpak along nangkedodun chot ansi ilitum aphan nangkethenglang nangkechoklang pu abang ke neli kroi ingtungte lapen laso abangphu aphan abang ke prapjin pen nepvek nangji lapen ingsaivek nangji. Jongsi ilitum nep ta thekthe ingsai tengsai se la ilitum aphan kosonsi nangketheng nangkechokji alang planning kakuri pen alang kevang. Ni. Lasi la-an alang nangkachingkrin pen sita ilitum ahan nangpahenu kanglap anta ilitum langdinglang pulote abang ke nangkangnek choipo. Karbi atum la-an jo. Non ilitum Karbi Anglong angkang lo nahok pudamdedetlo. Karbi Anglong angkang non Charali pu non Diphu ason son ilitum son choplang pu asonte ilitum aphan nangtheng roprop pon nane nangvar chorji. Bang ke unity ingsivet. Bang ke Karbi atum aphan nangkelang rem, nangkelang plot ason a-system. Sitame ilitum chivut phu ahe Karbi angbong pulote bang ning doi sita ilitum cholangding, langding thangta chivi-en thekthe. Lasi non ke lu nangnelo, lapen ilitum lu nangnelo, bang koson nangdoi lai pulote ilitum ta turphit, lason a-system nangpo. Non ke so-arloso aphansi kepangno, mo ke sopinso aphanta tu dampi dampro chipu thekthe non akai din ke. Lasi ilitum kachere meksik kenangji lapen bang ning doi rai aring ke netum ke remdun nangnelo. Ilitum a-Karbi Anglong nangdodun chot. Netum sang achupi kaike sang achupi ver avo si ilitum aphan emek nangkangthok pulote lake henodakji pusi neli. Neli sonje ding hi hoi pen mata neli ningduk chepaklang thulo. Mate nanglitum aphan diya nangchohanglo, ilitum jongsi Karbi Anglong pamesenji pulote keche kebe atum aphan ke ilitum pen thekser thekser atum dolang, netum aphan nangkachesong pithip, o latum aphan ilitum cherap chetodunsi la Karbi Anglong akesung mangjokvan, pajokvan nangji pusi neli diya chohanglo, mate nanglitum aphan nangchiningrilo. Neli mata khei kachesong ke ning hangpik, sitame non ke hidi sok kachere ma apor si ingsamri ma pata matha meme. Lasi neli ako puthu lethot lethotpo, ilitum so ingjir aphan nangkethengpi nangkechokpi, Dura Bagori along nangkethengpi nangkechokpi haladak hanso chejor unvek, nelitum aso ingjir aphan ason nangkelangpi rem nangkelang plot abang ke, laso abangphu aphan arrest vek nangji pusi neli sodak pen mate pachini mate chiningrilo. Laso jongsi ilitum lang-un ding pulote bang alom ketheloklo. Lake. Non ilitum dak comments along, mane la Facebook, hiat, YouTube along ilitum tokchot ke heno. Lata pachethang ong me-onglo, sitame jinso meme. Alang bang ta apok ajoine si han chijor. Bang ta apok ajoine si han chijor. Si bang aso si itum aphan nangchinek pilang pulote ilitum langding poma. Sumila Ronghangpi ahut ta ilitum justice hang jangchot. Halaso abangphu aphan ta ilitum koson ma, me kaichok a system itum ta halaso abangphu aphan me kaipi thekthe. Pathi thekthe la. Non ason son Hojai along ason ilitum a Karbipi bang gamasa pen a chethok lata pini, pathilo lo. La ilitum ta justice hanglo. Lapen lason thak thang thak choklem, klempi thekthe. Non alangli nelitum aphan kaike teme longri kejok van nangji pu nangkesongpi. Hili keman ot bang komatlo pute, Bidya Sing Lekthe. Alangli ta ilitum alongri cherai komji aphan si alang kachesong lata chumang atum bang pini do pathilo. Lata ilitum justice hangchotlo, lata choplang pledetlo. Lason thak thak teme dak KSA atum aphan, ilitum a KSA atum aphan pane nangthengpi nangchokpi. Lata itum chesonglo, chesong nak asonsi. Me inghoi me de karulo aphi ke mep thuring asonsi manthudet. Lapen Diphu along ason ta ilitum akorte aphan bang nopak pen nangthu piak ak lata ilitum thang chibiek the, ilitum hang jojo lo lapen dojoilo. Lapen lason thak thak teme, Tapat rongsopi along mate Hamren, laso Meghalaya border, alangli ta khei anokbe pu nangkarjap pithip kaike teme longle aphan chimuning sita Meghalaya asor pon longle pu laso karjap pithip angthin kethe, ilitum a-ong pu nangkokpo, ong ta onglo, ilitum akorte lo. Sitame alangli ta longle pen hadak apran kedam nang. Lata ilitum non puthot ta ilitum chesonglo, non ke CM sir ta chepaklanglo, lapen alangliphan arrest lo. Lason thak thak si arrest chot bang haino pusi neli chiningri. Kosonsi ilitum aphan a Karbi atum aphan nangkapathipi ta, nangkapathipi ma laso ateng si ilitum pathipi nangji pusi neli mate chiningrilo. Lasi ilitum Karbi atum bang pi pulo pulote neli pen chengloklo, neli ta, neli pen chengloklo kaphere bang ke. Laso kaphere bang dokokpo, laso kaphere bang varchor nangji. Laso kaphere bang jongsi varchor lote bang ta non ke ardi ingsivet lo pusi Karbi atum aphan nangpupo. Sitame non ke ilitum Karbi hiyan bai chesorsa morsa bang do-o haipik. Sitame hala ilitum aphan jongsi bang nangkardep ahut bang ilitum ke iri bang, iri hongkep ma bang chirung thekthedet, cherap thekthedet. Lailo. Ha bang ili a-Karbi atum jongsi chokchelo pute, amonit amonit le churi kongpo lo. Lasi areng sulo ke, laso po. Just ta Bihari atum ke dak ili ketheng kechok ahut ke bang na bang si ardep thurongji. Sitame latum ha aning ingsivet lo. Aning ingsivet lo. Bang nangthengpi rop rop de nangpo, pusi halatum nangthengthupo bang chepondet ti pa nangkiri. Sita Karbi atum son thekthe, Karbi atum son thekthe, Karbi atum thekthe pi pulo pute unity avedetpo. Unity avedetpo. Lasi ne sapso vung phon thu chompo. Netum unity le longlo pulote netum ke Sixth Schedule ta ingtangpo lapen Hemprek ta komantu ne arni pen ta long-etpo. Sitame ilitum ning isivet dode ajoine si ilitum non puta chunchedetlo. Lasi neli jasemet pet bang rui lethot lethotlo. Jasemet pet bang ilitum sungjir aphan, ilitum aphan kethengpi pu a-system sonlo, ahan varpi lap, ahan sak lam lam det ke ilitum akor, ilitum ingjir aphan nangkelangpi rem nangkelangpi plot a-system asonlo. Lasi laso amiya aphan ke sodak pen ingsai nangji lapen sodak pen alangliphan fatek teme thap nangji pusi neli sodak mate dak chiningrilo. Lasi neli live kedam bang la-ansi kangtonpo, pinilo lapen nanglitum lang mesen pede un-an ke share tha lapen neli lam jongsi chokche chet dokok pulote nanglitum le nangpakeng punon apakeng pon pusi neli ning chethelo. La-an lam than pusi neli lamthe ri pon cheklo. Kardom.